Tratamento de cão, logo. Estava a larga de na cara, já donde sem café, sem comida, condições. É tratamento de cão, não nada. Isso é tratamento de cachorro. Por dentro o cresce, para fora o cresce. Nunca te imaginava, mas mas tá passava aquele na Cabo Verde, mas tinha que tá fazendo que ele ele falta de capacidade, incapacidade, esse que tem vergonha. É falta. Ele que passa mais com o pobre partido. A minha rapina de tudo que me faz, rapina que marca uma passagem para Macau Verde. Imagina eu sair dentro do avião. Senta mas. Foda. Mas onde? É que tá falando incapacidade. Mas ele tá com zona cabo-verdiano. Eu preciso tratar só de burto. O problema, o problema é que ela que tem nada a ver. O problema é que mim, tá saindo a mim, essa era uma viagem de graça que eu tava num coma. Mesmo você. Hora certa na viagem. Pô, me tem que falar, não A mim tem dia para ir, então tem dia para ser minha trabalho. Então que caminho trabalho. Ele aqui não sai, ele aqui não chega Avião tá levanta comigo? Bom, minha compatriota, é, vou me como que galera de pisa manhã, pisa manhã, de bu.